ʻIlonga meʻa ʻoku mānava ke nau fai hano fakamālōʻia. ʻA e tala lelei ko ē ʻi he haʻape ʻo Tēvita mo ha kooti ʻoku teʻeki ke ʻiloa. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻoku mālie ʻaupito, fakafetaʻi pē ki he hiva ko eni, maheni pē ʻoku ou tui pē ʻoku ʻaonga kiate kitautolu ke ke lava ʻo tā ai ʻa e happy birthday ki ha taha, ē? ʻA e hiva faiʻaho, ē? ʻA ia ko e hiva ko eni, ʻe feinga ke tā atu ia ʻi he kī ʻelepelu. ʻOfa atu mei he haʻape ʻo Tēvita.